Nyang keudua, hareuem nafsu. Kueh manyét, óh lheueh tanom. Lheueh tanom kueh untuk pinah, atau kueh untuk kon pinah. Kon meunan. Wa nabsyuhu, bermula kueh nyan manyét. Lheueh tanom untuk pinah dan laén nyang pinah, haram, itu hareuem. Jadi hareuem kueh untuk pinah atau kon pinah. Dalam hal nyoe, na bahasa jinoe adopsi. Adopsi kueh manyét untuk mencari bukti. Jaweueb jih, kalau bukti nyang hana memungkinkan deungon nyang laén, jeuet. Seperti untuk diketahui agam inong, seperti untuk diketahui, mungkin rumoh seupôt atau lakoe seupôt. Lam jilid 3, meuninggai sidroe ureueng. Lheueh meuninggai trok dua droe ureueng, sidroe agam, sidroe inong. Nyang inong peugah, nyoe nyang meuninggai nyoe lakoe lôn. Nyang agam jipeugah, nyoe nyang meuninggai nyoe peurumoh lôn. Jadi, sidroe peugah nyan lakoe, sidroe peugah nyan. Maka, geukueh buka, ternyata khunsa. Maka geupelajari itu awai kawén. Awai kawén Nabi Adam. Kaji. Illa li daruratin. Kecuali jeuet kueh karena darurat. Dengan bahwa ditanam dengan hana manok. Wa huwa, yaitu ureueng maté nyan ureueng wajéb teumanok. Maka diwajiblah kueh untuk mentadarukkan peumanok. Mentadarukkan bagi peumanoknya yang wajib selama hana berubah. Meunyoe óh tapeumanok ijak, iya, nyan hanjeuet. Berkata Nawawi dalam Rawdah, dalam Syarah Muwatta, "Wa lis salati alaihi." Dan jeuet kueh untuk seubayang ateueh manyét. Padahai kon jeuet seubayang lam kubu jeuet. Qala, "Fa in taghayyara," maka jika mubah dan takot akan brok, lam yajuz nafsu, hanjeuet. Karena ma yang padanya tu daripada merusakkan kehormatan mayit. Atau pada bumoe mayit dalam bumoe atau pada benda yang dirampaskan, maka wajib kuehnya wa in taghayyar, walaupun sudah berubah, untuk dikembalikan tiap-tiap di ateueh po nyan. Apabila tidak meridai ia po dengan kekainya mayit. Jadi, lé po hana jiseunangi na manyét lam tanoh jih. Lé po ija hana jiseunangi na manyét lam ija jih. Kueh, kueh. Tapi bak masalah ija, na wajah annahu la yajuzu nafsu. Biar lagi. Na wajah han jeuet. Han jeuet buet untuk mengembalikan ija. Bahkan, li'annahu, karena bahwa sungguh ija nyang ka geupeulindong manyét, kat talif, seperti nyang ka gadôh. Maka geujok keu po kimatnya. Nah, jadi bèk kuah yum jadi. Au waqa'a fihi, atau jatuh dalamnya, dalam kubur, oleh harta, malun harta. Khatimun, encien atau kon, maka dikukuhkan. Wajéb jok. Berkata Nawawi dalam Syarah Muhadzab, demikian mengitlakkannya oleh ashab kita. Nah, yakni rhot encien lam kubu, langsung wajéb kueh. Itlak sahabat lagèe nyan, hana ngieng keupada peue na tuntut atawa hana. Wa qayyadahul musannif. Kayèe akannya wajéb kueh oleh musannif. Musannif Muhadzab. Ngon peue geupeukayèe teuma apabila dituntut akannya ija, encien uleh sahih. Nah, meunyoe na ituntut, nyan baru wajéb. Walam yuwafiquhu, dan hana geumufakat akannya musannif di ateueh peukayèe oleh mereka ashabina, hana sepakat dengan musannif. Maka oleh kebanyakan ashab tetap di atas wajib. Nah, au dufina li ghairil qiblah, atau dikuburkan bagi kon kiblat. Nah, bagi kon kiblat. Maka wajib kuehnya selama tidak berubah dan berhadap akan mayat bagi kiblat kamar. La litakfin fil asah. Watèe tanong hana kapan. Jinoe kana peue wajéb kueh, hanjeuet kueh. Karena gharaz daripadanya takfin itu tutup. Dan sungguh menutup akannya oleh tanoh itu. Kueh lom. Ka tatubèe, ka meututup tanoh. Bermula meumada dengannya tanoh leubeh aula daripada merusakkan kehormatan mayat dengan kueh. Watsani yuqisuhu alal ghasli. Bermula tsani, kias akannya di ateueh teumanoe. Nah, jaweueb jih, teumanoe nyan syarat teuayang. Hana mungken ureueng lam tanoh ka teumanoe. Maka deungon hana teumanoe, untuk seumayang. Nyan jaweueb. Ha? Cuma di luwa. Manoe, meunyoe ka lam kubu bèk lé. Cuma di luwa, nyan bèk lé. Oh ya, kali tanoh bèk pun. بسم الله الرحمن الرحيم.